Eta gogo, ije eta gogo. Edo ta gogo o, erame o ta gogo. Awo maga su mamo yomo. Eta gogo, eta gogo. Eta gogo o, ije eta gogo. Obi ọmọ gari ọjọ́ rẹ̀. Eta gogo, eta gogo. Obi ọmọ gari okwu rẹ̀ o. Eta gogo, eta gogo. Obi ọmọ ga bo wọ́gbọ̀n òye. Eta gogo, eta gogo. Obi ọmọ ga bi ọmọ gbọ̀n wẹ̀ tó. Eta gogo, eta gogo. Ìwìnà nà mọ́gbà lọ́gà sọ òbọ̀ ní òbẹ̀ tó. Eta gogo, eta gogo. Obi ọmọ ga be yun sí o, era. Eta gogo, eta gogo. Ogogo mẹ́rin ebàgbé, ṣé òbí mẹ́rin ọ̀dọ́kùn mẹ́ o. Ogogo mẹ́rin ebàgbé. Òbí mẹ́rin ó kú òkú mẹ́nẹ̀jẹ. Ogogo mẹ́rin ebàgbé. Wàkú mẹ́gọ́gọ́, wàyà kú má kú o. Ogogo mẹ́rin ebàgbé. Ṣé o ṣé òbí mẹ́rin ọ̀dọ́kùn mẹ́nẹ̀. Ogogo mẹ́rin ebàgbé. Ṣé o ṣé òbí mẹ́rin ó kú òkú mẹ́nẹ̀. Ogogo mẹ́rin ebàgbé. Ọ̀rí ebàgbé, wàyà kú má kú o. Ogogo mẹ́rin ebàgbé. Ọ̀rí ebàgbé, wàyà kú mẹ́dọ̀ sọ yẹn mẹ́. Ogogo mẹ́rin ebàgbé. Ṣé o èpè yà wà mú mẹ́. Ogogo mẹ́rin ebàgbé. Ogogo mẹ́rin ebàgbé, ṣé òbí mẹ́rin ọ̀dọ́kùn mẹ́ o. Ogogo mẹ́rin ebàgbé. Òbí mẹ́rin ó kú òkú mẹ́nẹ̀jẹ. Ogogo mẹ́rin ebàgbé. Ogogo mẹ́rin jẹ́, abata nunu yaya. Ogogo mẹ́rin ebàgbé. Ogogo mẹ́rin jẹ́, abata nunu yaya. Ogogo mẹ́rin ebàgbé. Iyọmọ ni rẹ do. Lẹ́yìn dúkú lọ sẹ́yìn ní olóògbé o. Iyọmọ ní mosemose. Àgáyí dúkú lọ sẹ́yìn ní olóògbé o. Àpòyá pa. Ìpín àbímọ náà kò mú kásá ló bọ̀ àjẹ́. Iyọmọ ni rẹ do. Àgáyí dúkú lọ sẹ́yìn ní olóògbé o. Erọmọ ní mosemose. Àgáyí dúkú lọ sẹ́yìn ní olóògbé o. Àpòyá pa. Ìpín àbímọ náà kò mú kásá ló bọ̀ àjẹ́. Owó ẹ̀gárí mẹkáníìkì rẹ̀. Ìrèjì òun ló ṣàjẹ́ àjẹ́ o. Ọ̀gàdì fọ́níṣọ̀ rere o. Ìrèjì òun ló ṣàjẹ́ àjẹ́ o. Ọ̀gàdì dọ́tọ̀ rere. Ìrèjì òun ló ṣàjẹ́ àjẹ́ o. Ọ̀gàbèrè ọ̀gbùgbòrè o. Ìrèjì òun ló ṣàjẹ́ àjẹ́ o. Iyọmọ ni rẹ́dò. Àgáyí dúkú lọ sẹ́yìn ní olóògbé o. Iyọmọ ní mosemose. Àgáyí dúkú lọ sẹ́yìn ní olóògbé o. Àpòyá pa. Ìpín àbímọ náà kò mú kásá ló bọ̀ àjẹ́. Ọ̀gàdì musician rere. Ìrèjì òun ló ṣàjẹ́ àjẹ́ o. Ọ̀gàdì nọ̀pìkwá rere o. Ìrèjì òun ló ṣàjẹ́ àjẹ́ o. Wait for the microphone before we go start this program for today. E go dey too long. But if we go start as we dey start, if the engineer don dey through with the microphone, we fit dey use am. Don come. And I believe in any occasion like this, before you go really start proper, you need to invite God present to rule, because any ship wey pilot e no dey, no dey waka well for river. Abi no be so? So for that reason, I go beg some of our elders wey be say dem dey close to altar well well, wey dey sabi dey invite God for this kind occasion, make e come out, use im mouth tell Baba God make e come sit down for im chair gidigba as the chairman of the day before we go dey talk wetin carry us come. Thank you and God bless. So I wan invite any pastor, evangelist, minister, you dey here, you dey know how to pray well well. Abeg, we need you to come invite God. Thank God, our oga don come. Make una clap for am well well. Angel of God, you are welcome. We want you to invite his presence. Thank you very much. Make we stand up. Make we stand up, make we pray. In Jesus' name. Amen. Father, we thank you today. This is the day that you have made. We will rejoice and be glad in it. Father, we lift up this wonderful occasion into your hands. Anything that is put in your hands is already saved. Baba, we hand over this celebration into your hands. Take absolute control. As we start now, we are not starting on our own. We ask that you come and start with us. Come and be with us. From this moment to the ending of this celebration, all the glory will be unto your holy name. In the name of Jesus Christ. We cannot do without you, Father. We welcome you into this place. Take absolute control. Take all the glory. Any plans of the devil, any conspiracy, any satanic manipulation against this celebration is cancelled. In the name of Jesus Christ. We have come to celebrate together. We commit the two families into your hands. Baba, it shall be great. It shall be oneness. There shall be peace. It shall be lovely. In the name of Jesus Christ. Lord, take absolute control. From today, from this moment, your hand rest upon this marriage. Let your presence take over. We declare this celebration open in the name of God the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Everyone that have come from far and wide, they will also go back to their respective destination in safety. Thank you, Lord. In Jesus' name we are praying. Everybody say a better amen. Thank you, sir. Aha. Abeg, make una clap for my angel very well. Una know say men of God, dem no dey carry last. Una welcome proper. As I tell una, our person, servant of God, he don declare the day open. Right now, as you can see, my elders that sent me message to you. If you see their face, some excuse face, but because of God, they smile. I go tell una why they excuse face. No be say dem dey forbid visitor like una. Especially if you look our daddy for front and look the angel of God wey he pray for us, and see this kind man wey he wear white and white. I mean, we need to smile with you. But one thing wey he make dem dey excuse face, he say visitors, dem tell dem say dem go come 10 o'clock. And since 10 o'clock, some come from abroad, some come from South Africa, some come from Saudi Arabia. So since dem come, dem dey wait, say visitor go come 10 o'clock. Some of them, dem no eat, dem take punch. And right now, dem don wait tire. Their belle dey bite them. Worm, e dey speak different language. Dem dey vex. Say, why this visitor come make them dey like say dem no get pot for house? Dem say dem bin wan comot, I come begin dey beg dem, say make dem stay. Luckily, the plane just arrive. Dem say dem want make una come settle that matter first before visitor go really sit down for that big chair. Na so dem send me o. If una get una own servant, make e come handle the microphone so that una go send am message, make e deliver am to my elders. Thank you and God bless. My people, una do well. My papa say make I greet una. He get patient, wait for us. God go bless una. My papa say make I tell una say make una no vex. Say una dey wait for us. Make una no vex. We dey beg. And na because of tomato wey we come dey do for house, wey no quick do finish, na make us no quick come. Say make I tell una say make una forgive us. E no go happen again. Na too well. Thank you. Papa say make I give una, make una take cool una mind. But when we dey come late, na be this one. As I tell una, thank God una messenger come tell me something, and as he dey tell me, I dey deliver am to them. They come say yes. Any man wey be say dey offend, come excuse face small, they come tell am say sorry. E no hear, na be say the person na enemy. Because una don say sorry, all their face wey e dey excuse before, e don straight. Make una clap for them. Na im make oyibo say if anybody wan make use of time, e go make use of the time proper so that make the time e no pass am. Because if the time don pass you, to revise am, e dey hard well well. So for that reason, my papa, my papas dem, my mamas dem, wey be say dem dey here dey wait una since, dem dey happy as dem dey see Enogie, dem dey see Odiawere, dem dey see Odolewo, e dey see mama, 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 mama dem. And dem come dey see the youth again when e dey make town dey groove. E say dem dey happy, say all those kind people wey dey with us, e still dey with una. Say for that reason, dem no go waste much of una time. Wetin dem dey take dey welcome Enogie if you enter community and Odiawere for street, e say e go give am to una when e come so. Right now, my people, on your mark, go steady. Oya, o kola nut. When dem dey give Enogie, oya, make una bring am out. And our people, the good visitors wey we get here, dey ready to offer una good prayer wey e go make this family expand more and more. Make you leave am there. Okay, leave am. Leave am. Stand near me. Just stand near me. I want to see you. Right now, Epa, make go on. If Oracle wan welcome stranger, e go speak im own language. As una come Delta so, una welcome. If we see senior man, we go say, "Migwo." If you no put vre o, if you say vre, na be say you no like the person. You get infestation for belle. You go do do no me. Ha. Oba Atokpe. Right now, as you can see, this table, the way they decorate am, una dey see am. Why we dey decorate am? We dey decorate am because we love una well well. We like visitor like una because as una ready, una dress well, so we believe say no be fight una carry come. We only get the belief say una carry better, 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 better come give us. So as una carry the better, before we go ask wetin make una dey load this kind train of good, good goods dey come, e good make we give una wetin we get for una. If visitor visit person, you go give am one of the thing wey be say if you reach house, e go see am take represent where e go. This bottle of hot, no be Nigeria here dem make am. Somebody wey e come from United States come wait una, na him bring am come. Na United dey do am. Then for our Africa tradition, especially in Urhobo land, we know say if stranger dey come house, E get one thing wey be say we dey take dey invite prayer, invite God, make he answer us and make he butter our bread. Na be kola nut. If dem no see am, dem no dey welcome African man. E dey inside that plate. And for Urhobo culture, Urhobo get one culture say if elderly man wan pray, na stress na he wan use. As he dey pray, he dey swallow spit. But if something no dey dey control that spit when he dey swallow, e go turn am to cough. Na there you go dey hear say, "Waja bekememe data make e water fifi yo." But this time, we no need am like that. If you look am, 200 naira e dey. That one, e pass okpolo. You go see if a power pray today, you go just dey go fear, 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 because something dey control am. Then we also know this table wey you dey see this side, when this 2,000 naira stand gidigba, na to welcome every one of una, both the youth, the mamas and the papa. Say una do well when una enter plane, come visit us for Delta. The drinks, the mineral, the beer and every other drinks, all na the support wey we give una. My papa say make I greet you. He say una welcome. He say if e big, make una take am o. If e still too small, but make una manage am. But wetin we need from una, na e be prayer number one. We say if one person form road and e begin dey pass am, hunter go notice his footstep. So for our side, one person e no dey pass road. As dem put this 2,000 naira here, all our people from this Delta, dem go support am so that the money go plenty well well. Na so dem tell me o, thank you. You see this our papa, dem say meat when e be say e get strong bone, e no dey get big body, because if e get am, e no fit take am take run. Papa, when e sit down here gidigba, when e dey look una, na honourable, e say e use this 1,000 naira support the kola nut for una. Make una clap for am. Aha. If you look the right hand side, na that mama come from Jerusalem. E say una try well well. E no expect say na so una be, una dress very fine. Use 500 support. Make una clap for am. Clap, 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 clap for am. Oya, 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 make una support. Every one of you to support. Support the kola nut for Enogie and his men. Aha. One young man, na son of papa, say support with 200 naira. Clement, Clement, make una clap for am. Another one, Monday, Engineer Monday, he support with 200 naira. Make una clap for them all. He say he still happy, he support with 200 naira. Make una clap for am. Uh-huh. One of our brother, na him dey follow the honourable. He say he still happy say where him papa follow, he go follow am. He support with 500. Make una clap for them. Aha, Papa Maureen na junior to our brother Oti. He say he support with 300 naira. Make una clap for am. Take change of 200. Okay. Take Almighty 200 naira. Make una clap for them. Our brother, because one person no dey born pikin. If woman no dey, only man no go fit do am. E go hard am well well. Our Epa Enogie, wey we still marry for, he say he support am with 200 naira. Make una clap for am. Dodo the one. He say he support with 200 naira. Make una dey clap for all of them. They too much. Efosa Emmanuel, Papa Isaiah, all of them, they say they put 500 naira. Make una clap for them. Clement again, he say 100 naira, he reach hand. He touch 200 naira, use am support. Make una clap. Our mama too, na from United States, he say 100 naira. He reach hand. Papa, he say him hand, he still reach 100 naira. Use am support am. Oya, Another person no dey? Where all of them now? E don finish? Okay. Make I wait, abi make I tell the timber, make e roll go. Lady. Oyoyo. Our mama, when e even say, "My husband, my children, my people," make una come sit down o. E get tori o, wey e wan tell us o. E say 500 naira. E reach him hand. Make una clap for am very well. Me wey be una messenger, wey be say e dey still dey entertain una since, I still get 200 naira wey I take support o. Una clap for me o. Papa, my fathers dem, dem say make I greet you. Say all this entertainment na for you and your people. But wetin dem want most from you, na be that prayer wey be say dey unite people together. So e say if you give the prayer, dem go happy chop the kola nut with you, drink with you. Na so dem talk. But me, when e dey talk, I go chop kola, I go drink. But if you share money for me, I go still take o. Thank you, I beg you. Very grateful to you for giving us seat to sit down. It's a great thing that you have done today. We thank God that we have come to meet a family. The Almighty God will bless you. Amen. You will continue to increase. You will not diminish in the name of Jesus. Amen. Many people came from far. The Almighty God will lead them home in safety. Amen. Accident will be far from you. Amen. Because you have seen today, by this time next year, you shall be alive. Amen. Evil of the community will not take your life. Amen. You will not die before your time. Amen. You will see your children's children. Amen. This family will continue to increase and not decrease in the name of Jesus. Amen. Father, we want to thank you today. You have joined our son and our daughter together. We have come for this celebration. Celebration will not cease in our homes in the name of Jesus. This will not be the last celebration, this last marriage, the last daughter you will give out to a husband in that family in the name of Jesus. Father, we want to thank you. Come and bless everything that we want to do. We hand everything to you, Father. Bless the food. Bless the kola nut. Bless the drink. Bless every pocket that money came out to bring this thing up in the name of Jesus. As we eat, we will eat to your glory. In Jesus' name. Amen. Osa ne Erha, Osa ne Ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọwẹn. Ọba nọ sẹ ọba, Ogie nọ sẹ ogie. Ẹrẹ na ni lo fi ẹgbẹ. Hello. Lo fi ẹgbẹ rẹ na. Ẹgbọnọ ke laja, ẹjẹ ti bu wa. Ojú ọmọ ìmọ̀ àdójọ́ náà. Ọmọ mi náà, ọdọ fún àwọn èèyàn kan. Emọ abie yo mẹ na, kí ẹ wú yẹn fún mi o. Ọmọ àwọn mi náà kí ẹ mú wa. Ọ̀dọ̀ wa ọ̀nà yẹn agbátọ̀ mi gbé. Ẹgbẹ́ náà máa ń pè fún yeye. Èmi Jésù Kristi. Màá ya nílé ya fẹ́fẹ́fẹ́. Ìmọ̀ àmì òun yà sọ wá. Owó ẹ̀rí màá ń fà o. Ó wà yà á mà. Ọba àtọ́pẹ́ ẹ̀. The food wey una give us, we appreciate am well well. Our belle don full. Be like say una want make we no go house today, make we sit down. By God's grace, we go sit down wait for una. We go follow una sleep today. Papa say una do well. And wetin dey that be say we wan see Say una do well for the drink wey una give us. Papa say una do well. So na the one be say wey una take wait for us since. Wey be say una take give us food when belle don full us. We wan still give una. Make the belle still full everybody. Dem say na when one hand wash each other, na dey make am dey clean well well. Una don wash us, we wan still wash una. Papa say make we give una this one. Say una do well for the food wey una give us. You know say as una dey do am, we go still do am the way una want make we do am. Una do well. Our big baba wey come from Canada, na him be the only motor wey dey this country. That means if you dey go Sokoto, dey go Kaduna, wey be Joseph motor, if you just dey slope, you see the motor, you see the signboard big well well. Say support with 1,000 naira. Our baba, wey e dey for here, the one wey e born all of us, wey carry all of us come, say he support with 500. Our daddy again, say make I still support with 200. Our papa too, say make we support with 100 naira. Our daddy, he say he support with 1,000. Our mommy, our big mommy, say he support with 500 naira. Our big brother say he support with 200 naira. My brother also, he say he support with 200 naira. Ah, we plenty well well. Our mommy and my brother, they say they support. One support with 100, the other one support with 200. People come plenty well well. No, Amu dey waka. He say he support. Our mama support with 200, the one support with 50, 200, 100 naira. My brother say he support. The oga say with 500 naira. Our brother also say he support with 200. Our daddy, papa say make we give una this one, say una do well. Say make una still pray for us. As we pray for una, una still pray for us so that belle go still full us well well. Una do well. I thank you well well. Thing wey be say you go try correct before we go proceed well well. E never too late, but when we dey give Baba prayer sweet, na 200 naira. So na 400 naira na you suppose give our Onogu for prayer sweet. So you go add 200 naira join that one first. Thank you. Adowa, adowa, adowa. My brother, I go thank you well well because all this train of goody goody wey be say e dey here wey we dey see so, I believe and I dey see you say na you na be the pilot. And before you begin dey deliver all those goods, you first tell us one sweet word wey I appreciate. Say our Papa Enogie, e talk am say we do well when we even fit offer all those sweet sweet food. Say the thing e just dey make for im mouth mion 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 mion. Abi no be so you talk am? So my Papa Onogu, e say make I tell you say Enogie even do well too when e chop that kind food. You think say una no dey chop Urhobo food before, but right now we don see say you dey chop starch and ogwo. Thank you. My Honourable, e say make I tell you say, ah, as e see una, e dey happy say yes, better e don come today. And e come dey see say e dream no be lie when e dey see you dey deliver all those things. E say make I tell you say make you tell Enogie say make e no vex o, e happy o. But right now, wetin e bring come, e go accept am. If other discussion dey, because e never see stranger when e dey come with this kind bread before. that as all those goods land here so, e dey surprise, but e go call am with some of the elders wey e still follow am like Odiowere and others, make dem go inside house. Dem go sit down, make e come tell us why all those kind goods just come nyamata. So na so dey tell me. He say, but before we go inside, he go give you prayer. We go still chop together as we dey do am for Urhobo land. Abi no be so you tell me, Baba? Thank you. Papa, abeg, my papa, he just correct me just now. You know say messenger, na so so correction dem dey give am. He say before he go give you prayer, make he ask you whether he get any important discussion wey you want make we discuss for inside house, abi make we just chop, make everybody dey go. Give am microphone, give am. E get wetin we go discuss for inside house. Because I see a beautiful lady, a girl wey I like. Na because of her, na im make me come. Papa, e don open am to you. He say wood wey e dey get flower, no be for only himself o. Other person see am like am, you fit come borrow from the owner. You go see even say, abeg cut for me make I plant for my compound. Abi no be so? He say he come with plan. Make I watch am well, he say na plan he carry come. Ọ̀ràkẹ́ mi wọ́n. Akpọ̀wé di ọ̀sọ́sọ́. Akpọ̀wé di bló rẹ. Wọ́n de na wọ́n á bọ̀ màmí wọ́n. Òbú ọgbọ́n náà de eyó tó wọ́n bọ̀. Wọ́n jọ yẹn nẹ eku wọ́n dé rí ẹ̀ ayé na. Màmá eku wọ́n dé rí ọ. Òbú ọgbọ́n náà yóò di tó wọ́n bọ̀ nu. Ekije ekude akpe eyó adi akpe yẹn wọ́. Ẹnẹ bẹ ya mi Jesu. O si wa so si wu bọ. Wọ́n rẹ̀ wọ́n tún mi yọ. In Jesus' name. Àwa ló yí kòkó ló bẹ́ẹ̀ ló bọ́ mọ́tẹ̀ wọ́n gbọ́dọ̀ lè yọ̀ náà. Eja awọ yọ ayọ mọ́tẹ̀ àwa náà eja pọ̀ ju yàn wá ni o. Wọ́n jèlè ara ẹ̀ kọ̀ owó kéwò náà. Àwa jèlè rè wọ́n. Kòtò yìí ọ̀gẹ́dẹ́ ayùrì náà ó rọ. Ìdè Jésù Kristu ọmọ wa rí wọn. Àwa yẹ gbọ́ àwa yẹ jí wo àwa yẹ nẹ̀rù kẹwọ́. Bìkọ́sì àwa yẹ mi wọ́n àwa yẹ kàmlẹ̀ ẹ̀ ayọ̀ nàná rẹ̀. Ọ̀gẹ́dẹ́ sí wọn tó yọ sọ wá pẹ́rẹ́ nẹ́tọ̀. Ìdè Jésù Kristu ọmọ wa rí wọn. Ọ̀gẹ́dẹ́ sí wọn ní àwa rí wọn. Sí ní ọ̀bà inú rí wọn. Ìdè Jésù Kristu. In Jesus' name. Amen. Glory be to God. Ọ̀nà kẹrin wọ́n. Akpọ̀wé di ọ̀sọ́sọ́. Ebiri na akpọ̀wé rẹ̀. Ọ̀gbárí ẹ̀mí náà nẹ. Ọmọ àpò ìlú fúri ọ̀gẹ́dẹ́ ọ̀rẹ́ ọ̀kẹ́wọ́. Ọgbà ìlú fúri ọ̀rẹ́ ọ̀kẹ́wọ́. Ìdè Jésù Kristu ọmọ wa rí ọ. Ìṣe. Ọ̀rọ̀ ẹ̀mí náà ọ̀rẹ́ ọ̀rú fún ma. Ọ̀rọ̀ dúdú ọ̀dọ́ ọ̀rú fún ma. Adìdẹ̀ bọ̀ náà yóò má rẹ̀. Ọmọ àrẹ yà dà yóò má. Àpá ẹ̀kọ́ mi bẹ̀ kí ṣúgà. Ìdè Jésù Kristu ọmọ wa rí ọ. Ìṣe. Make we assemble ourselves. Those wey e go follow Epa go inside house, make dem just dey assemble themselves now. Because once we move, dem go follow us. Then we iron the matter. We come out, come dance, chop. Listen. I call spokesman come now. Spokesman, make I call am come o. So before I go come that one, go tell us wetin make I come so. One bottle of malt with 500 naira, then you carry on. My papa talk this before we come here. Say na the beautiful girl wey dey see for una house, na make us come. Na make us dey here. Na make us come. Na make us come o. Na do well. This time we no go like to waste una time too much. And we no go also like to waste our time. We wan just do am simple for una. As you bring the money come and dey drink, before we go accept am, Baba say see one girl wey e pikin like, na im make am come make him marry am, abi? Wetin we wan ask una before we go take am, we wan ask make you tell us the name of that beautiful daughter wey una like, wey carry una come so. So that make I ask my papa, if such girl dey the house, make we accept the drink before we proceed. If e no dey, we go tell una say we no get am. Beautiful girl wey we see for here, papa say he see, say make am come. Her name na Ugogo, you no forget. Oh, na clap for am. Brother, this money, I no go want make e delay. We get that kind girl for here. We get am. Make una clap for am. As I tell una, we no go waste much una time. If we say make we come follow the protocol, the time e no go dey for our time side. So wetin dey there? You say you go open your paper. Abi no be so, my people? Yes, sir. Una want make we follow the other road? No, no, no. So this paper, when we open so, we go follow am one after the other. We don follow number 1, number 2. You dey hear me so? Yes, sir. You go fit mark number 1 now. Say we agree say such girl e dey here wey we wan give you. You understand? Then number 2 of it. You go still mark am. Then as you dey mark am, we wan follow the traditional rite now. Before we give woman, our family don agree say e dey here. So if we say make we follow that procedures, e take us much time. We go use that one dash una. Make una clap for us. Because for us to agree say we wan give una wife, e get wetin una suppose pay. But we go dash una. Right now, before we proceed, dey write for your book there say as you wan marry this girl for your son, before we go agree give am to your son, you go show us that your son, tell us him name, the tribe wey e be, the local government, and where him papa house dey, so that next time, if we too wan still come ask of our daughter, we go know the domot wey we dey scratch. Thank you. You go show us that your son. Thank you very much. This is the son. Okay. A very handsome boy. But he don finish school. He come from Benin, from Ernest Osemege Okeseri. The papa dey here. Our papa be this. Okay. The mama nko? Thank you. Make una clap for them. Mama. Okay, proceed before we ask the question again. Which local government be that one? We are from Owonde. Okay. Where our brother dey for Benin here? He dey for Idunwuga. Idunwuga. That same Owonde local government. Okay. Nice for come. Thank you very, very much. Thank you, sir. Papa, na you this question go first go to. You gree say na you really direct your pikin say e go must marry this our daughter? Na me. Mama, you gree say make your son come marry our daughter? Yes, sir, I agree. Okay, make una clap for them first. As una don gree so, I hope una carry big bag come o. Thank you very much. This our daughter, wey una wan marry so, una don know her name already. Come from the royal family. And this our papa here, this young man, he don know am tey tey, but e good make una just still know a brief history. Na the senior son of our late father. Then this our papa here, na him be the Okaigbe for the family right now. No be dem send am come. Na him be the direct. Make una clap for am. So, and na from Delta dem come because of una today, in order for these two family to join again. That una daughter, I hope una know say na Delta State e for come. Una know? Make una clap for them. And again, you know say, as I tell una that time for outside, say one person no dey born pikin. If they allow am for only man, e no go fit. So this our daughter, the woman wey e born am for us, na from Benin. And as we dey talk so, the mama dey here. The mama brother, e dey here wey e give us that time before e come born this girl. Na him be this one, this our Ifa. Wa zedo tue o. Ọtiọnrẹn Ọyẹrẹwa Enogie Waye, wa zedo tue o. Enter into the proper. As our papa say he go give una a daughter marry. Before man train pikin to that stage, una know wetin pass through, but you no wan go into this protocol. The father must get his own walking stick, go get cloth, go get everything. Then with the sum of 10,000 naira, wey he go take support am for am. Brother, when you wan, wait, messenger. I dey here. You dey there? Yes, sir. We wan ask you now. Na don fit deliver all those things to my papa. Oga, they don deliver am to you? Yeah, they don deliver am. What of the money? And the money go give them. Okay, they'll still give you the money. Now you don put it. Oh yeah, you don mark that place, Oga. In-law, wetin dem write here be say, dem say make you go see this our young man, make you go see the mother-in-law. Two of them go agree for house say yes, he go give my pikin marry. You don go see your mother-in-law? Yes, sir. And you don do wetin you want for am? Yes, sir. Before we go proceed, before we go proceed, we wan call her come. Make we ask her whether you really satisfy her. Yes, so make I Abeg, make I go call her come. Mama, thank you very much. Before we proceed, Urhobo mi ajekewejo. But I no wan cheat my in-laws when they come, so that they go hear wetin we dey talk. You see this young man wey dey there? He come, he say he wan marry your daughter. We the papa, we don agree say we go give am. So, and you too don agree because your brothers, they dey here. So we tell this man when he first come, say make he come do you well. Right now we dey ask am, dey say he don come do you well. Na true say he don come do you well? He don come do me well. He don do you well. Yes. He don do everything. Yes. Make una clap for our mama o. You still go sit down first. Later we go call you mama. Now, we don come for traditional demand, family demand. Before we go with the family, when the dey here wan give you wife, one, number three there, we get 20 litres of ogogoro with 2,000 naira wey you go take blast am. Make we dey use am dey look am because Urhobo people dey like that drink well well. With that drink, they don take am, they dey follow. Oya, if e dey with you, messenger, messenger, if e dey with you, go bring am come. Is it good for us to, what I said, in our tradition, the ogogoro wey wan bring, dem dey test am. Then the person wey test am, your spokesman, for you to speak good and correct Urhobo language for us. Make una go find solution, una sort am small thing. Na water. Una wave some of this. Una wave some of this. Oya, oya, oya. Dem go sort am. If not, if you speak the They don bring am come. They don bring am come. Don bring am come. You don marry am? Yes. Make I bring traveler come. Huh? You complete. 2,000. My brother, we no go waste time. If I say make we come follow the tradition, e go dey too long. Na three times dem dey test am before. But wetin dey there now? You go bring 500 naira, we take am pass the drink, say na original. E good like that, my people? E good, e good. Abi una wan make I, because some of una quiet now, na say where una wan talk. E good, e good. Who drink for me? Just test am, just test am. Put am. Just test am now. No, put am, put am. The drink. Dey good. Correct, dey good. Correct. Very good. Make I clap for them. Five here. You look number 5 now because na there we dey go. You dey see am, oga? Yes, sir. Okay. Elders of family. Tobacco, 3,000 naira. Clement, sir, okay, this money. Okay, sir. Bring the paper, bring Look your paper light come. Bring light come, bros. Na 3,000 dey write, no be one five. Come follow the procedure. Light o. Item number 6. Item number 6. Three bags of salt. 1,000 naira each. Na two family and the women of the house na im get that one. Dem no go dey negotiate am o, abeg una. Na 2,000 before, abi no be so? Oya, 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 make I bring her three bags of salt. Okay. Brothers and sisters, 4,000 naira. Item number 7. Take the two together so that as you dey come, you present am quick quick. Brothers and sisters. Eh? Then youth, 5,000 naira. Take that to very speed so that you fit do the remaining one with one carton of beer. With a carton of beer. And even you too. Short 2,000. 2,000. E short 2,000. I never complete na 9,000. Bro, una take that from us, I beg you. You go take am. Huh? You say? Goat no dey sell itself. You too no correct. Carry the carton of the beer. Okay, good. Now they see am for there. No, no, they take am. My dear, listen, I marry. Na my language I marry. All this thing, I pay everything. I no even. Your own, the less, you less for them now. We still take 2,000 naira. This for the brothers and sisters of the family. No be me wan take am. 1,000 na dey come. This youth, no be me wan take am. You get my point so? 2,000. 4,000 naira. You dey take 4,000 naira for when I Oh, you, for brothers and sisters of the We still chop am tomorrow, abeg o. Muna, we know, we know. Dem no dey marry two times. Tomorrow. Muna take am for abeg. No be so we chop finish today. We still chop tomorrow. Number 9. Remedy. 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 Eh, ma. You go back and advise. You go back and. That one, that number 9, na him know as he go take dress his wife. We no go talk much about that one. The spokesman, 1,000 naira, bring am come. That's number 10. Spokesman, 1,000. Replacement of empty family table with drinks. We are jump am pass. Jump am first, e never reach. Wetin dey important here now before that one, which is dowry. Dowry. Make we go the normal procedures. Dowry is 20,000 naira, na dem write here. Listen to background. But if una no wan go too long, make una come beg once. If una don beg once, dem go beat am down for the second time so that. For our religion, when dem tell you say pay 20,000, una go beg, abeg. Abeg o. No, they know what to do. They know what to do at this time. No, as Na because the time no dey. Time no dey, otherwise the three child dey compete. They go beg two times. Then the third one, they accept. Abi, any of our way. This one no dey. Yeah, one, one. I first tell you just now. No be the one that dey tie face for. You know why e be like this? Assuming na Urhobo land, na we come. It's understandable. Because this thing na Benin, e get as e go take am. Do you understand? As we still do am for here, no be for their favour. Yes, I know wetin I dey talk about. Then they suppose Even that money wey una talk, e too big, e too small. Una for rise am. Because e go like 1 million. 1.5. Abeg, make una tell us. Hello? No, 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 na so dem dey do am. Na so dem dey do am. Na so dem dey do am. Oya, My papa, I thank you well well. Thank you so much. You sabi am. But one thing be say, you go dey teach your children wey you dey carry along, so that they go know am well well. As you dey negotiate, you dey beg. You na elderly man. The rest of them, the senior me, dem no go say, "Hey, abeg o, make una give me wife o, abeg make una look our face." Abeg o, abeg o. Pado, pado, hey, make e no come be say na only una come Urhobo. This woman, when he born this girl, when we go marry am from this Epa hand, after we don pay everything, we still carry live goat follow am. Epa, na lie? Then all those red yam, when dem dey take dey make pounded yam for Benin, we buy am complete. The pounded yam, we chop am that very time when we pay the. So no be new thing. Urhobo and Benin na one culture. If we come to them, we dey do wetin dem want. If dem come to us, make dem still do wetin we want. We no be enemy, especially as these two family wan meet together so, we dey pray for expansion. Make we begin to dey expand. So abeg, as una talk am, we hear. But right now, in order not to proceed, in order not to prolong the issue, our people say make e bring 120 naira so that they do the marriage for am. Make una clap for our family. Make una say, make una greet them, make una greet them. The 120 naira, una go put am. Hello? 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 Messenger. 120 naira. Okay. No add join am, dem no dey use 200. Then with native kola nut, kola nut when e get four pair. Where messenger? No. Where messenger? 120,000. Big o. 120. Oya, put kola nut. Four pair of kola nut. Native kola nut. Ewedo. That is 1.2 million. Ogbavenia. Our papa, when he come for home, When they wan pray for am so, eh? Our papa, make una listen o. Our papa, when he come from home, when he wan pray for am so, na go put 1,000 naira with any drink of your choice. When you know say you dey drink, when dem take pray for you and your wife, you put am on top. Eh? No dey again now, don do am. That is 15 and 16. We go do am together. Abi you no see am? 15 and 16. That be the last one. We go do am together. The 16 people wey wan escort the girl come, we wan just settle them for here so that if they go, they'll just bring am come direct. Then number 16, excursion. When we wan take release am from here go, if you want make we do am traditionally, we go do am. But if you want say you wan carry your wife go today or your own, we go still allow you. And both are negotiable. Abi no be so you write am? Na so. No be so you write am, oga? Na so. The escort wey dem take bring am come from house, come give papa make he pray for the husband. Go nowhere. Oga, remove am for. Today, woman wan reach your hand, na you still dey put hand for you. You no go happy. From today, cocoa no go dey catch you. Wetin baba dey enjoy, na you dey Na guy, na guy, na guy, dey go guy, na guy. So, that number 15, the money wey dem write here for the women wey wan bring am out na 3,000 naira. But I go follow una beg the women, make una give them 2,000 naira. Then this excursion, when dem wan take give am final today, say na your wife na e be o. If we dey escort am for Urhobo before, if na Urhobo, no be before, now. You go buy one he goat. But Christianity don come, we dey comot all those things now. So na money na dem dey take dey do everything. So when you plus the he goat, you know, money wey go take charter motor, wey go take say, "Hey, Baba yo, je, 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 ee." You plus all those one together, all come be 30,000. Clap for me. 2,000 for excursion. When dem wan take bring am come from bedroom. One, two, three, four, five, six. Make I clap for our hero. Wetin? 30,000 go bring 3,000. Borrow na, borrow go change am. Take am from us o. Take it, wetin? I say na negotiable. Oma, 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 wetin, wetin you dey tell? Wetin? We try o. Ah, wa, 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 say o, ah, wa, ya, eh. We say o. Wa, ya, eh. We try now, we try, we try, we try, we try. You no just, you no shake body at all. E shake o, e shake, abeg. Make una take am from us. You no shake body. Abeg o. Come, this tradition, I believe say we do am for Benin here, and everywhere na dem dey do am. Ara mu ibo yoku hune. Agwe na gbe siwo siwo nene. Aya mo ejo. Abi wa won. Abi wa won. Like this very one. If we wan do am traditionally, beside Christianity, this man is a pastor. This our Okaigbe is a pastor. He no dey drink all the drink, all this drink wey we dey drink since, he no dey drink anyone. If we even tell am before say we wan do am traditionally, because we do one not quite long. Is it not 3 months abi 4 months ago? We do am, and that our in-law dey mortuary now, we wan go bury am. Our son just marry am, not quite long, the man come give up. They come say make we come do the marriage before the burial. And e come be say na the same tribe with us. We pay everything. How much we pay for escort? 20,000. But this very one, we look am say we no wan stress any of una. Make una negotiate am, make we do am sharp sharp comot. So, Eji no ngbedu ni 5,000 ya worry, wa ji okpa, wa ikpa ko na wa ji okpa. Na this cabinet, me na plan. To be frank, as you say, like this thing, dem dey debate am for ground before. For traditional way, eh? Dem dey shatter money. Then for Urhobo tradition, dem dey buy goat. At the time we escort am reach there, the woman with the man, dem go stand for door. The goat wey you buy so, dem go kill am. Get the way dem take dey use am. Any man wey marry, if he even do marriage, dem no escort woman give am. Fear no dey let dem near where dem for escort woman. So I wan let una know, if dem say make dem even buy goat, even na Hausa goat, you see am, that money no fit buy. Talk less of everything. Una consider that place. Oga. Just because say Messenger. This oga say make we no pack plate, make we pass am go. Una still consider that. Messenger. If not, you know, this one we wan do so, eh? E dey very, very important. Without this one, this our way cannot pray. Wait, I dey come, make I tell you one enlightenment. In those days and up to tomorrow, when dem dey say Urhobo woman, no shake her for hand o, no touch her like this o. Na because of those. Na because of those things wey we dey do, and especially this very one. We dey do am comot so that this woman, we don give am. If the man, the woman do anything stupid, e even talk anyhow, curse this our in-law, eh? E don offend the ancestors. You understand? So na so we dey do am. Anyway, elderly people, make una look am o. Una see am with double eyes. Big man eye. Spiritual eye. Make dem use spiritual eye take look Oya, wire pass, pass. Wire pass, send am for complaint. You see my daughter? My daughter is a beautiful girl. So, never mind, you know? My dear, look at my face very well. You understand? You see your papa? You see all the elders wey you get? Your mama, you dey here. See auntie, e dey. Eh? We dey here in respect of one young man. This man, eh, very handsome man. As he come, come with one ship. Ship, not be jeep o. Load am full with drink. See money pack full broken plate. See kola nut, the expensive one wey e dey hard to see. Put am. Come put this drink. Ah, we say wetin dey happen? do am, he say all in respect of you. Just say when we dey debate, don debate am reach when we go invite you. Look the young man very well. See am, na him wear white so. The papa, he even still sit down near am. He come meet us say he wan marry you go house, make you be mother of children to am, make una from there expand. Then we go come get branch there too. Na papa come send me message say make dem call you come, make I ask you say na true say you go marry this young man, so that if you go marry am, make we open the drink, carry all the money, we go use am buy plane, build better house, we dey happy. I dey work. I'll call you back. Listen again for the second time. I'll call you back. I dey work. Papa say make I ask you, say this young man wey dey do all those things, you like am? You gree say you go marry am so that we go break the kola nut, open the drink, you go drink am, because this man, where he for come, e far. For the third time, which is the last time, after this one, I no go ask you again. Because after now, if you no just gree, we go tell am make he carry kola nut, everything wey he carry come, he carry go. As you dey see this young man, he say he like you o. He come dey beg papa say make he give you to am, make you be mother of children, so that we go get branch for there. You agree for papa and mama and the whole family say you go marry am so that we go drink? Yes, sir. Aha! Wa wo lo lo. Aha! As e come be now, we don happy, we wan drink, we wan chop kola. Oga, wetin dey there be say you wan start to dey smile now. This woman, we wan give you. As papa wan pray for you so, we no wan say as e dey follow you dey go house, no use am learn wrestling o. We dey forbid am. We no dey do wrestling. We no dey do boxing. And our pikin, as you dey go so, no go do aproko. No say your mother-in-law no good, your father-in-law no good o. When day break, respect them, dig well for them. You say, "Me go, daddy, me go, mommy." You dey let this place dey bend down o, because if this place no squat, that be say you no lay down. So respect your husband. Husband, love your wife. Oga, you hear me? So na so. As e come be now, na here you wan start to dey respect your husband. You go kneel down now, make papa pray for you, make he hand over you to the man, as you don agree for us. Make una clap for them o. Sorry. Ufuoma, ọ ma kenu kpabọ, ejọ jọ ma wẹ, ejọ ja kpẹyẹn wẹ. Wo di vwiẹ ọmọ, wọ rere ọmọ, ọmọ ọ rere wẹ. And ọrọ wa na, ọdẹ me ta wọ ra, wọ fobọ rere. Wọ yan ọbọ ro fori. Wọ yọ ọkẹ ọshare wẹ. Wo nyota ọshare. Ọshare wẹ nyota wẹ. Kino nẹ yan ro kọ wa kọ re, wa wo yan ta sẹ. Wa wo ro fe ro. Asan wọ yan te eje, erhuvwu rẹ Ọghẹnẹ ro fori, e jo te wa obọ. Orhare obi te wa ra. Kọlakọ wo jobọ te eje, e jo hirhe erhuvwu kẹ wẹ. Ọ de die ki wọ tua, ọna wo sa vwa ekija no, wọ guọnọ kpọnọ, guọnọ yan yangha yangha. Kino nẹ yan ro wo ru eje, e jo obaro koko kẹ wọ ra. Okpobuko. Wọ yan ason, wọ yan vo. Moto kwa jalẹ. Orhare oto obọ rẹ. Ni ka shasha yo ta wọ. Wa rẹ na, Ọghẹnẹ, owo bọ mi ọ. Wa ri ẹvẹ na, wa ri ọrọ ma fo. Ọrọ ma kpokpọ. Jesu Kristo wa ri ọ. Wetin? Peter Kpoya rẹ. Jesu Kristo wa ri ọ. Oya, carry am. What do you have in Wetin you go do? You turn, sit down well, balance yourself. You sit down well, turn. Take Oya. With your knee o. or give am. Dem no dey carry am with this thing so that he. Yeah. Give you now. No, still give am again. Na, na. Na drink am finish o. Una dey drink am finish. So that third party don go. Una don spend better money for me o. Sit down for your leg. Carry your load. Carry your load. We go slay the house. What's the name? It's not a registered in-law. Yes. Wait, wait, wait. Sorry. Mona, wait. Sorry, Mona never go. Who be middleman when they walk up now? No, no be speaker. No be speaker. No be speaker, middleman. Osowama. Osowama. The speaker is supposed to be the Osowama. No, speaker, my brother. Na him know who you go. Na him know who you go. That is. Abeg. Come, come, get up, come. No vex say we say make you get up. Make video see you well well. So, wetin I wan ask you, I wan know your name. Your name and your surname and your address. You go tell everybody here. My name is Joseph Odiase. Joseph Odiase. From where? From Benin. Where from Uhunmwode? From Uhunmwode. Yes. Which work you dey work? I'm a transporter. I'm a get Unity Motor Transport. So wetin make me dey ask you, with my family, wan know, because na you be Osowama now. And na you escort am come say you see one ripe mango for here. So we don give you, as we give you now, you pay the dowry. And this money, we the family wan give you 20 out of the 120 wey you pay. You go take am open account. Any pikin wey dem born, dem wan go abroad o. Na from this money. Maybe you wan carry wife go abroad. Don finish. Oya, oya. Wana fi koko. This money I give you. Ọfọ ẹgbẹ o. Mo ya fẹ ni bi ẹnu, mo wa bi ẹnu ara. You no dey give am this one. Èmi ya fẹ ni sọ mo to wa ma. Wa bọ mo to wa bọ. Kuna wani wani ti ye ko wani kan fún ẹ fún yọ. Ẹ gbà fún ẹ gbà fún ahẹ mi lè kó ẹ o. Ẹni wo gọgọ ni mo ye family na. E family ni weri ni gogo gogo he aro be. In Jesus' name. Amen. Pẹ̀lú mu ni e. Onye na me ma e, ojú wa ta ya. Onye ma na. Onye mo mo, onye mi wo. Oya, bili na o. Unity. Oh yes, say we. Baba Friday, Shama. Mama say, iya, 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 so Today na your wedding day. We no be single. And from today, you are responsible. Today na your wedding day. Kábíyèsí, òṣè, bàbá o. Your super goal. Why you dey make it like that? Today na your wedding day, take it down. Wayo, wayo. Why you dey make it like that? So wonder, Jesus dey do am. Mago Park, yeah, yeah. Oh, yeah. So wonder, Jesus dey do am. Inside life, inside, inside life, inside life, inside, ó ti rí five and life, inside life, inside, ó ti rí different life, inside life, àwọn kan jẹ ìyà, àwọn kan chop life, inside life, inside life, àwọn kan ṣe pé àwọn kan jẹ wà. Joseph, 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 Sophie, Sophie, but I ain't Joseph, but I ain't Joseph. Sophie, Sophie, I ain't no Sophie, I ain't no Sophie. Sophie, Sophie, people are Joseph, people are Joseph. Sophie, I don't know more about Sophie. Ṣòdowó mọ̀, ẹ ó wá sọ pé ò mọ̀ náírà, ó wúwo lọ́wọ́, ìwọ ṣàṣẹ sí náírà.